no sé qué es un poema. Un poema es la fórmula de una sed de infinito, el reguero de sombras que deja toda huida, el luto o polvareda de lo que ya no está. No sé qué es un poema. Un poema es la nube tensamente impalpable a la que uno se agarra si cae desde el vértigo. Es la soga de luz con la que ahorcarse uno. Un poema es la nada que nada en lo imposible. Es lo que dice o lo que no dice. Uno escribe el poema sin saber que lo escribe, sin saber lo que escribe. No sé qué es un poema. Los caballos. Llevo una cita del poeta árabe Salah al-Sabur, que dice, en español dice: sé que el vino conduce a la embriaguez y sé que la poesía conduce a la pasión. Los caballos. Retumban en mi calabozo pisadas, avanzando, avanzando. Será el trotar de cascos de los caballos desbocados, que son mis pensamientos, abriéndose paso entre la lucidez, la hostilidad, el abarrotamiento. En ese calabozo hay tantos encuentros y abandonos, tanto fragor, turbiones, mundos, tantas riadas y avalanchas, que sus barrotes van a reventar la cabeza, que es mi calabozo. ¿A dónde lleva el espanto a estos caballos? Trotan y trotan caballos avanzando, avanzando hacia la lejanía, atados a sus sombras, sin un destino fijo, cegados por el sol. Son poemas, muchos de ellos en prosa, o que alteran incluso el verso con la prosa. Yo no puedo escribir en el aire. Intuición es una ventana con los cristales limpios. Yo no puedo escribir en el crepúsculo. Iluminación es la ventana sin cristales. Yo no puedo escribir en el fuego, en el vapor, en la espora. Visión es aparición ojos adentro. Ni creo que el vuelo del tordo sea un papel de calco. Goya pintó los desastres de la guerra. Yo cantaré los horrores de la paz. Cantaré con los seis ojos de los abulones, con las castañuelas de los rastrojos en llamas, con los cencerros del ciclón, espoleado por el caos. Entonaré el duelo de esta época opaca por la brutalidad, las retinas desprendidas del hostigamiento y el aspa tartamuda de la fricción. Tengo miedo cuando abro los ojos. Crucifixión. Hablo en nombre de aquellos cuya vida es una encrucijada, en nombre de quienes solo encuentran cruces a cada paso, espantapájaros en cruz, cruceiros en su peregrinación. Hablo en nombre de los que a duras penas avanzan rebotando entre cruces, apartando cruces, esquivando tumbas, atropellados por cruces. Mujeres y hombres sin voz, con los brazos en cruz. Cruces andantes por los campos baldíos. Hablo en nombre de los crucificados. Soy una cruz. Soy la crucifixión.
¿Cómo permanecer con los brazos cruzados, viendo rodar el mundo con tanta cruz a cuestas? Los inmigrantes caminan por las calles con mortajas al hombro, lápidas al hombro, cruces al hombro, lágrimas al hombro, corazones en las manos, el cielo sobre un desierto en su mirada, con una familia y un país escondidos dentro de la cabeza. Los inmigrantes tienen muchos hombros, muchos corazones, muchas manos, muchas piernas. Entran en las tiendas, en los bancos, en los locutorios, en los bares, con fotografías enmarcadas bajo un brazo, con féretros bajo el otro brazo. Nadie ve esas mortajas, esas lápidas, esas cruces, esas lágrimas, esos corazones, esas familias, esos países, esas fotografías, esos féretros, cielos ni desiertos. No nos miran a los ojos. Saben que somos ciegos. Una lápida oprime mi feroz resistir. La lechuza me está mirando siempre. Abarco el brillo de la oscuridad. A solas, uno puede interpretar los mundos de las luciérnagas, entibar las almenas del relámpago, los zambombazos de la tronada. ¡Qué dolor en las sienes! Percusión de badajos replicando machaconamente al sordomudo toser del pensamiento. Me quitaré esta cabeza atormentada, la pondré en la mesilla para descansar. Me quitaré estas manos que pilotarán sin pasaporte hasta llamar a los tabiques del deseo en todos los países que no son tu país. Las palabras copulan en cada gran poema. Uno se arranca de un tirón el pene, lo lleva a la boca, bebe, orina, bebe semen, lo introduce en el ano para desinfectar su espíritu. Me quitaré los pies, limpiaré sus heridas con la saliva del gato que ahora soy. Calzado de sigilo, regresaré al útero solar hasta apagarme. La copa. Podría ser una urna cineraria lo que mis manos sostienen delante de mi boca, pero es una copa. No es de cristal la copa, no es de estaño, arcilla o porcelana. Es un cáliz de fuego coagulado. Oye en mis labios su frágil resonancia. Inhalo el efluvio de los instantes que agonizan. Es una hemorragia de orfanatos, este vino que bebo sorbo a sorbo, con sabor a ceniza y a eco de geranios negros. El serrucho de mi fiebre resquebraja las paredes de la copa. Caen gotas de muerte sobre el hule, o son manchas de un duelo no cerrado. Miro mis manos ebrias, tiemblan ensangrentadas. Eras el mar abierto a la obsesión del faro, una gota de sol coagulada en la noche. Eres la mancha de agua en un relámpago de sombra, la estatua de aire sobre un pedestal de niebla. Los amantes muertos, si hubieras exprimido mi corazón habría explotado en el adiós.
No había nadie en la calle, tal vez solo fantasmas. Mi corazón se quemó a lo bonzo en la calle donde vive tu casa. La lluvia lo tomó en sus manos y lo entregó al borrón blanco de tu casa. Tu corazón se apagó. Los escalones de esa casa son los pies de nuestros vivos que suben para reconocernos. Ya no estamos allí. Ya no somos nosotros. Los escalones de esa casa son los pasos de nuestros espíritus camino del cementerio. Mi cuerpo es un sepulcro. Tú eres su cruz. ¿Qué pensarán las sombras? ¿Qué pensarán las sombras de las sombras? La vida es un secuestro. Desconfía de un final feliz. No hay rescate posible. La soledad se condensa. Cada vez menos luz. Todo acaba siendo páramo cubierto de absurdo rocío negro. Mucho miedo y ninguna esperanza. Nunca hemos visto al secuestrador. El poema se llama Recordatorio y lleva su título que dice Testamento otorgado por un muerto. Teme al mundo con todos sus colosos, mas nunca tengas miedo de ti mismo. El cuerpo que te acoge es materia que poco a poco se descompondrá. Cuando estés en la cumbre, piensa en la cima de la que procedes. Prepárate para el olvido. Es la antesala de la soledad. Prepárate para la soledad. Es el picaporte de la muerte. El tiempo. El tiempo. El tiempo hiedra telarañas de sangre en la mirada. Podredumbre es el tiempo. Soy un ladrón de tiempo. El tiempo se rehace en todo cuanto nos tiene sin que lo tengamos. Cuanto se va y no vuelve. Se nos lleva sin regresarnos. El tiempo es una esponja que me absorbe. El tiempo es este humo que me borra. Sin amígdalas, sin origen, sin misión ni destino, me he quedado sin tiempo antes de tiempo. La vida de las casas queda impregnada de sus habitantes. Nada se lleva un muerto de las casas que vivieron en él. El tiempo es la montaña que me escala. Se hunde mi cuerpo, mi sombra flota. La muerte. Tiene un olor inconfundible la muerte. Apártate de ese olor, apártate de la muerte. Uno huele su muerte mucho antes de que vaya a morir. Perdón, uno huele su muerte mucho antes de que vaya a llegar. Así el perro presiente de muy lejos que su amo se acerca. Mueve el rabo y orienta las orejas con una ansia agitada. Como una broca de agua bajo la tempestad, el frío de la muerte trepana mi cabeza. Es un frío la muerte, una mirada opaca, una indiscreta palidez la muerte. Entra por la ventana el crucifijo que, arrebatado de ira, arranqué de la pared y arrojé a la calle
cuando fui adolescente. No está el Cristo de bronce. Todo aparece inalcanzable cuando está cerca la muerte, cerca de la lejanía. Estoy lejos del tiempo. Estoy en todo lo que se va tragando el infinito. Pegado a ti, estoy en lo que he escrito. Libre de horror, afán, prisa, cruz, lodo. Dentro del aire me desacomodo y a la desolación me precipito. Mudo, sereno, intenso. Me limito a no ser más que un espectro beodo. No veo el horizonte, nada pienso. Ruedo, floto. Invisible, por el mundo de la ausencia que nadie ha traducido. Fuera de mí, a solas con lo inmenso, en el descanso de lo más profundo, en el olvido que es haber vivido. Bueno, cada mañana Ángel Guinda le echa un órdago a la muerte, y por suerte para todos es ella la que lo pierde. Qué generosa la apuesta de este poeta valiente, matar el miedo a la vida y herir de vida a la muerte. Qué inteligente estratega el biógrafo de la muerte. Al dar la vida en sus versos, vive en ellos para siempre. El instinto rastrea, la sabiduría tranquiliza, la vida guerrea. Avance, retrocesos en la cacería.